Ti me poznaješ najbolje, ovo ne ide na bolje, i već drugo tvoj dodir da slutim na kraj, da li imaš taj osjećaj? Da se s večeru spremit ću i pogled izdržat ću, i dok ugasim svetlo kad lamo dan, biće sve jasno kao dan. Di leđa, o leđa, ruka ledena, da li znaš kako vređa prazna postelja? I kad misliš da spavam, ti si skradeš van, moj samo sam sebi suvišan, a zaboli me najjače kad znam da u drugoj sobi plačeš. Dugo ništa ne govoriš, samo dranove preklopiš, i ta suza u oku nije zbog nas, kažeš da ti čujem glas. Da ti leđa od leđa, ruka ledena, da li znaš kako vređa prazna postelja, i kad misliš da spavam, ti si kradeš van, pored samom sam sebi suvišan, a zaboli me najjače kad znam da od druge sobi plačeš. Sam. I se ide nova. A onda krenem za tobom ja, a stanem na trag, jer u drugoj se sobi završava. Kaži, to je to. To je to.